Chaksonga na·simang sakantikon, uni gimin chinga da·alde main batokan dakpile nibo. Chola gipokrarako ganimina. Ala bokrara gimikan. Chaksonga na·simang sakantikon, uni gimin chinga da·alde ia a·sanaona sports kal·na gita re·baa, Krimma Hall-ni sports mondoli gimik, ian gimik mondolinan re·bajok dakpile. Bang·jok mandede aion dakpile an·sengachade. Da·ode chinga ia a·sanango sports kal·enga. Ian ia mande bang·jok dakpile an·senga. Uni gimin iachi penalty kick ka·engana. Iachi mande bang·an niatnan man·ja. Aro iarang penalty kick ka·o iarang chejok. First round-de amjokmo. Acha, acha, bon·kamano kal·genmo. De, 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 namdijok. Hai, hai, china kan.